Ceritanya pada zaman dahulu guys, ada yang namanya kapal selam. Kapal selamnya gede banget. Terus ada kodak kan yang lagi sakit perut, dia habis buang air. Bisa kok airnya itu nyala kok, toiletnya juga nyala. Ah, tadi aku pakai nggak bisa sih. Ya udah aku putar-putar dulu ya. Habis diputar sama nakodanya, malah airnya keluar. Waduh, gimana gimana nih? Gasnya pun keluar kena percikan guys. Aduh, bau kentut di mana-mana. Gimana kita kan lagi perang, aduh gimana ya? Waktu ke atas ada pesawat yang menembak jadi ketahuan deh kapal selamnya. Akhirnya mereka tenggelam gara-gara